Witam Was serdecznie. Słuchajcie, czas na golenie. Narosło tego tutaj wspomnienia po długim weekendzie. Nie służą mi one w żadnym wypadku, co nie zmienia faktu, że trochę siwizny i naturalnego włosia tutaj mamy. Trzeba się tego pozbyć. Na głowie już porządek. Światło się dobrze odbija w tak zwanej czaszce, więc jest dobrze. Na twarzy też musi być. Dzisiejsze golenie będzie ciekawe. Dzisiejsze golenie będzie dla mnie wyjątkowe, bo jak dobrze wiecie, bardzo lubię absolutnie wszystkie żyletki z rodziny Persona. Tutaj macie Persona Platinum. Pierwsza żyletka testowa europejskiej, niemieckiej produkcji. Tutaj macie przedstawiony test Persona Comfort Coated. Tak zwana blaszka zza oceanu. Tam też produkowana. Czym się różnią? Ta, moim zdaniem, spokojniejsza, ale świetnie zbalansowana. Ta, moim zdaniem, troszkę ostrzejsza, ale równie utrzymująca to łagodne, przyjemne, delikatne golenie. Pojawiła się trzecia pozycja, jeżeli chodzi o kwestię tych właśnie żyletek, tej właśnie persony i tej właśnie rodziny. Nie mogło być inaczej, żebym ich nie nabył i z wami nie odkrył. Więc i już pojawiały się różne zapytania o te żyletki, więc ja po prostu musiałem je nabyć i nabyłem. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam na tak zwane salony Persona Game Double Edge Blades. Proszę bardzo, również amerykańskiej produkcji. Najnowszy wypust rodziny Persona. Jak ją tylko zobaczyłem, mówię, muszę ją mieć. Co nie zmienia faktu, że coś tutaj nie gra. Kogoś tu podniosło z nazwą, bo game może być całkowicie, ale to całkowicie mylne. Czemu? Ta rodzina ostrzy wywodzi się całkowicie z innego kształtu. To nie jest double edge i tutaj macie na przykład tą właśnie zdjęcie z tą właśnie żyletką, do której nas ta nazwa przyzwyczaiła. Wielu ludzi wchodzących szczerze młodych może zobaczy pierwszy raz na oczy tą żyletkę, a może taką maszynkę, bo też taki starodawny, vintage'owy, nie wiadomo co. Taki twór. Co nie zmienia faktu, że taki jeden w Krakowie, Smok, Japur się nazywa, pozdrawiam Łukasz, ma w swojej kolekcji kilka właśnie tych maszynek i nawet bardzo lubi od czasu do czasu je pokazać na kanale. Ja nie za bardzo. Ale bardziej mi się to, wiecie co, z dzierakiem do tapet kojarzy niż z goleniem, ale są takie i należy o nich wspomnieć. Wielu producentów nawet wraca do tych maszynek, do kształtu, do tych ostrzy. Czemu? Bo one są nadal produkowane i można znaleźć ostrza GEM i najbardziej zabawne, że wielu współczesnych producentów tworzy nowe, współczesne konstrukcje właśnie na te ostrza. Historia zatoczyła koło. Ale tu nie mamy się co przejmować. Słuchajcie, to jest taka zmyła. Czemu? Bo później po GEM jest Double Edge Blades, czyli nasza, zresztą tutaj widać, nasza tutaj kwestia, którą tutaj odkrywamy, coś co w logo u Snowiego jest ok. Słuchajcie, co tutaj mamy? Mamy oznaczenie rodzinki, mamy Platinum Diamond Glide, tylko spokojnie, to nie są żadne diamentowe powłoki. To jest, słuchajcie, żyletka o chromowo-platynowej, jeżeli chodzi o kwestię powłoki, ale ostrzona diamentowo, według producenta. Więc ma być podobno miło. Kolejną rzeczą, którą się producent tutaj chwali, jest High Stylus Japanese Steel, czyli jednym słowem japońska stal wykorzystana jest do tych żyletek. Czy tak jest? Nie wiem. Nie byłem na linii produkcyjnej. Ufamy, że niby producentowi na słowo, ale u Snowego nic na gębę. Słuchajcie, musimy się nimi przegolić, musimy sprawdzić, musimy zweryfikować. Jedyne, co mnie bardzo cieszy, to jest Made in USA. Tak, te żyletki są produkowane w Stanach Zjednoczonych i to dobrze świadczy po tym, jak Comfort Coated absolutnie świetnie nam się tutaj zaprezentowały. Co mamy jeszcze? Wieszaczek, jak ktoś lubi sobie jakąś kolekcję na ścianie przywieszać, proszę bardzo. Co jeszcze mamy? One do najtańszych nie należą i żeby jeszcze był w logicznej cenie, producent stworzył coś, co ja oczywiście postrzegam pozytywnie. Czyli kupujesz sobie taki
pakiet 100 żyletek. W środku mamy chyba linię, serię 040226 łamane przez 2. Nie PIN, nie telefon do Snowiego, to jest najzwyczajniej w świecie jakaś tam seria produkcyjna. Więc słuchajcie, wygląda to dobrze. Są na naszym rynku do zakupienia. To jest bardzo dobry tak zwany gest, jeżeli chodzi o dystrybutorów, że możemy je nabyć. Więc fajnie. Mimo że amerykańska produkcja, jest to nowość, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Google, świat staje się piękniejszy. Słuchajcie, jeżeli testujemy tak zwane żyletki, testujemy je czym? Ty tam z tyłu dzisiaj nie śpisz, całe twoje szczęście. Czym? No ale znowu oczy jak 5 zł. Ja nie wiem, facet ogląda kanał Snowiego i nic nie rozumie, trzeba mu przypominać. Kinksy Gillette, dokładnie tak. To jest maszynka testowa Snowiego. W środku mamy co? W środku mamy taką oto maszynkę. Niedoceniana moim skromnym zdaniem. Ale moim skromnym zdaniem bardzo dobra pozycja na pierwszą maszynkę. Bardzo dobra pozycja na przetestowanie, czy tradycyjne golenie jest dla Ciebie tam z tyłu też. Chociaż mam nadzieję, że jak oglądasz ten kanał, to już dla Ciebie jest. Ale jeżeli pierwszy raz wpadłeś do Snowiego zobaczyć, co on tam kręci za filmy. Słuchaj kolego, Kinksy Gillette, po pierwsze, sensowna charakterystyka tej maszynki. Po drugie, cena. Nie przepłacisz fortuny w momencie, gdy chcesz coś po prostu przetestować. Po trzecie, to jest naprawdę fajnie, budżetowo, bardzo budżetowo, ale za te pieniądze 40-70 zł ten przedział. Fajnie zrobiona maszynka przez firmę, która coś tam znaczy w tradycyjnym goleniu. Wiemy dobrze, że bardzo dużo znaczy, więc tu się wszystko zgadza. I ja osobiście ją bardzo lubię, bo lepiej mnie dogala, absolutnie lepiej niż jakiekolwiek myle inne takie. Ale to jest kwestia indywidualna, żeby tutaj nikt nie powiedział, że ktoś jest 89. A ty Snowy coś tutaj Kinksy opowiadasz. Nie, spokojnie. Maszynki to jest kwestia indywidualna. Słuchajcie, wyciągamy. Tak, ty tam z tyłu teraz myślisz. Kinksy, co on tam gada? Więc ja już zdążyłem wyciągnąć i przypominam Ci o tym, że jesteś w komisji weryfikacyjnej. Czy wszystko się tu zgadza? Słuchajcie, nieopisany papierek w stupaku tak zwanym, więc comfort coated. Dokładnie déjà vu z wcześniejszych maszynek produkowanych w Stanach Zjednoczonych. Ale w momencie, gdy już wyciągamy z papierka blaszkę, co widzimy? Laserkiem wycięte z jednej strony bardzo ładnie gem Made in USA Platinum Diamond Glide. Popatrzcie, ładnie to wygląda. Będą oczywiście zdjęcia, tradycja już na tym kanale. Tradycja nawet się rozpowszechnia, jak patrzę na inne kanały i bardzo dobrze. Co nie zmienia faktu, słuchajcie, że z drugiej strony już chyba tego laseru zabrakło, bo ten już napis taki jakby wspomnienie z poprzedniej strony. No ale dobra, starali się, ładnie zrobili. Co nie zmienia faktu, że na poprzednich nie musiało być żadnych napisów. Mnie interesuje ostrość, jakość i przyjemność z golenia daną żyletką, a nie efekty wizualne. Słuchajcie, standaryzacja gatunku, jeżeli chodzi o tak zwanego Kinksy. 2 piny punktowe, gwint nie za długi, nie za krótki. Tu akurat podkładkę mam. Jakby ktoś jeszcze, a może ten z tyłu tam cały czas 5 zł w oczach, ja tam widzę normalnie takie gały zrobił. Słuchaj, tu masz film, tu sobie przypomnij, będziesz wiedział wszystko o tej maszynce. A teraz się skup na tym goleniu, bo chcemy coś tu przetestować, kolego. Słuchajcie, załadowany sprzęt, wszystko tu fajnie wygląda. No, żyletka jak żyletka. Kusi tak zwanym ostrzem. A jak bardzo kusi, jak bardzo współpracuje z tą maszynką, sprawdźmy. Słuchajcie, czym się jeszcze dzisiaj golimy? Jaki brush, czarny wół roboczy, jeżeli chodzi o miseczkę. Tak, plastik, Snowy się nie obraża. Ale jak ktoś huknie o kafle, to przynajmniej ma szansę przeżycia. Co nie zmienia faktu, że tutaj już jest coś ciekawego. Ja już wiem, a wy jeszcze nie, ale już się dowiecie. Słuchajcie, kolega Patryk, jeden z moich widzów, subskrybentów, był na tyle miły, że postanowił mnie zapytać o zdanie, jeżeli chodzi o kwestię danego mydełka Stirlinga, którego jeszcze Snowy nie zna. A ten gość już trochę Stirlingów nagolił się w życiu. Więc tutaj macie, bo to jest próbeczka, tak zwaną obwolutkę, opakowanie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tego, co tutaj zapakowaliśmy. A co to jest? Gin and Tonic on the Rock. Dokładnie tak. Taka magiczna kwestia.
Co nie zmienia faktu, że na dworze już się ciepło robi, chociaż ogólnie rzecz biorąc to leje już trzeci dzień. Ale powiem Wam szczerze, jeżeli się zbliża lato, jeżeli są ciepłe dni, jeżeli zaczyna się dobrze robić na dworzu, to właśnie ta wytrawność, jeżeli chodzi o gin i tak troszeczkę gorzka kwestia, jeżeli chodzi o tonik, plus jakaś tam cytrynka, limonka, to naprawdę ciekawie się robi. Stirling odgraża się, że tu jest mentol. Czy jest tak duży, jak Stirling jest znany z tego, że jak oni hukną mentolu, to tyle co tak zwanego zapachu i wtedy na twarzy się robi co? Robi się dramat, łzy same leczą. Czy dzisiaj golimy się, czy golimy i płaczemy? Zaraz się dowiemy. Co po goleniu, to po goleniu, a czym się dzisiaj golimy? Słuchajcie, dalsza część, zrzut już robię, bo się moczy jakiś czas, dalsza część tak zwanego oswajania się z borsukami u Snowiego na kanale, czyli Stando Razors, nie Stando Brushes. Tutaj mamy Grey Wolves. Tak, nie przesłyszeliście się. Producent po moim filmie postanowił zmienić, jak przyjrzycie w sklepie, na tak zwaną nazwę. Już nie jest jakaś tam szara kratka, czyli Grey Meshes, tylko Grey Wolves i bardzo dobry ruch, podoba mi się. Więc ogólnie rzecz biorąc, ja już też odwołuję te wszystkie smoki. Smoki zostawiam tam w Krakowie, niech sobie pod Wawelem biegają, a to jest szary wilk, Grey Wolf i powiem szczerze, jest dobrze. Podobno ten pin, ten coin, to sreberko, to wcale nie kocia łapa. Jak się dobrze przyjrzymy i chodzą słuchy na mieście, że producent tutaj co zrobił? Odbicie łapy niedźwiedzia. No niedźwiedź z wilkiem szybciej się dogada niż z kotem, więc powiem szczerze, ciekawe. Przez kupę czasu był kot, teraz mamy tutaj na pędzlach, jeżeli chodzi o kwestię logo niedźwiedzia. Czy tak jest? Nie wiem, ocencie sami. Co nie zmienia faktu, że z tymi pazurami nabrał jakiejś takiej drapieżności, charakteru. Całkiem. Słuchajcie, nie ma co gadać. Moczony, tak zwany Manchurian. Ostatnio jeden z komentujących, właśnie jak ktoś jeszcze nie widział przedstawienia tego pędzla, z którymi się będziemy oswajać, to proszę bardzo, tutaj jest film. Tam sobie łatwo można wszystko, absolutnie wszystko nadrobić. Stirling, klasa sama dla siebie. To jest niesamowite w stirlingach. Bierzesz pędzel do ręki, bierzesz miskę do ręki, po 4 ruchach po prostu już po łazience zasuwa cały zapach, jest dobrze. I już, w nosie kręci. Jest dobrze. Słuchajcie, żeby śmiesznie, łopaty nie wziąłem. No niesamowite. Co to jest za golenie bez łopaty? No ale dobra. Kran jest, woda jest, damy radę. Słuchajcie, oglądnijcie sobie, jeżeli ktoś jeszcze nie widział filmu z przedstawieniem pędzla. Między innymi dla jasności, bo tam był bardzo ciekawy pojedynek. I tam pojawił się komentarz od mojego zagranicznego subskrybenta. Na szczęście translatory i tak dalej. Możemy sobie wszyscy przeczytać jego wersję. I podobno taka trochę teoria spiskowa jest w tym komentarzu, że no i właśnie, to są te koszulki. Że współczesne Manchuriany to wcale nie są, że to jest hit reklamowy, że prawdziwy borsuk mandżuriański kosztuje grubo kilkaset dolarów, że te żelowe końcówki to jest po prostu chemiczny trik, że tak powiem, umęczania włosia, który bardzo krótko, ale to bardzo krótko będzie później z nami funkcjonować. Nie wiem szczerze, nie chcę tutaj wyrokować, praktykować. Wiem, że dużo kolegów ma z tej firmy właśnie Stando Brushes pędzle i nic im się nie dzieje, że te knoty dają radę, że nie będę bawił się w teorię spisku na zasadzie, czy ktoś na pewno ktoś tu niszczy, czy jest to tak zwana podróba. Tak jak Wam mówiłem, tree band to jest po prostu tuband, tylko chwyt reklamowy, a czy sama instytucja borsuka mandżuriańskiego to też jest drugi chwyt reklamowy. Szczerze, pędzel ma mi służyć, pędzel ma być przyjemny, pędzel ma działać. Od kolegów ze społeczności wiem, że te pędzle funkcjonują dosyć długo, więc nie będę wchodził w polemikę, czy to na pewno jest borsuk taki czy owaki. Nie ja za nim biegałem, nie ja mu wyrywałem włosy, pojęcia nie mam. Co nie zmienia faktu, że pierwsze wrażenie jest całkiem fajne. Stirling jak to Stirling, wody się nie boi, a szary wilk, tak, teraz już tak będzie nazywany ten pędzelek, no
znowu jest ten sam efekt, czyli nabity koksu, a na twarzy będzie przyjemnie. Taki całkiem fajny. Naprawdę fajne, śmieszne uczucie, inne całkowicie niż w zwykłych borsuczkach, silver tipach czy tym podobnych, które ja wcześniej znałem. Więc już ten borsuk się znacząco różni od poprzednich, ale powiem szczerze, nie zamierzam tutaj być wyrocznią. Ja mówię Wam o moich odczuciach, ja mówię Wam o świecie Snowiego w tradycyjnym goleniu, a co dalej, jak, czemu i po co, Ty, mój widzu oglądający, zweryfikuj sam, miej zdanie, swoje zdanie, cały czas powtarzam. Możesz się zaciekawić w danym temacie, możesz skupić uwagę na danym produkcie, ale jeżeli chcesz mieć swoje zdanie, to nie powtarzaj tego po innych, tylko sam wypróbuj i wyrób sobie swoje indywidualne zdanie i wtedy będziesz wiedział, o czym mowa, czemu tak jest, albo czemu tak nie jest. Coś, te koszulki jakieś takie. Zachciało mu się golić w koszulkach. Później sam jakoś tak się ustawia do tych koszulek. Ja nie wiem. Mówię Wam, z tym Snowem to są normalnie kabarety. Słuchajcie, powoli nam tutaj już fajnie wychodzi. Całkiem bardzo kleista i ciekawa i cieknąca piana. Ciekaw jestem tego mentolu, czy on rzeczywiście będzie tu szalał, czy nie. A propos żyletek, słuchajcie, testy żyletek na moim kanale są po to, żeby Wam przedstawić moje odczucia. I to, tak jak wszystko w tradycyjnym goleniu, żyletka to jest chyba najbardziej indywidualna kwestia i tutaj totalnie nie zamierzam wyrokować kwestii, czy to jest na pewno dla Ciebie, czy nie. Ja tylko widzę, że moje na przykład zbieżne opinie są z kolegami, którzy też twierdzą, że na przykład cała rodzina Persona to jest naprawdę fajne blaszki i one są często pozytywnie postrzegane przez użytkowników, przez golących się. Co ciekawe, są powtarzalne bardzo, są fajnie zbalansowane bardzo i są ciekawe bynajmniej te dwie, które dotychczas odkryłem. Pytanie, czy trzecia, najnowsza amerykańskiej produkcji odstaje, czy przystaje do tej rodziny Persona i do tego, co nas Persona przyzwyczaiła? Nie mam zielonego pojęcia, zaraz zweryfikujemy. Słuchajcie, jest dobrze, jest miło, jest po stirlingowatemu. Popatrzcie, klasa, po prostu, gęsto, świecąco, balans. Dzisiaj nie mogło być inaczej jak amerykańskie mydełko, amerykańskie żyletki, amerykańska, chociaż chińskiej produkcji maszynka, wszystko się tutaj zgadza. Weź się ułóż, bo ze Snowym jakoś dogadać się nie możesz. Ja nie wiem. Słuchajcie. Zaraz przygotowany. Futro mało zabawne, ale wiecie co? To dobrze. Przynajmniej będzie miała żyletka co robić. Jak testy żyletek, to testy żyletek, a nie jakiś żart, nie? Słuchajcie, ale najpierw oswajamy się z borsukiem. Czyli wilk z borsukiem się będzie oswajał nadal twierdzę, że początki były dobre, ale czy borsuki są tak świetne dla mnie? Nie wiem. Póki co jest to bardzo fajna baza do tego, żeby się z tym rodzajem naturalnego włosia oswajać, bo zawsze dziki, ostatnio koniki były moim ulubionym, zaraz po syntetykach. Słuchajcie, czy czuję zapach? Inaczej bym się stirlingiem nie golił. Więc od pierwszego założenia na twarz po prostu hula mi tu zapach po całej łazience. I o to chodzi, właśnie to uwielbiam. Właśnie to uwielbiam w stirlingach, że ja przynajmniej wiem, czym się golę. Czy czuję mentol? Czuję. Oj, czuję. Zaczyna pracować na twarzy. Więc gin and tonic on the rocks. Jeżeli ktoś nie lubi mentolu, nie kupuj sobie tego mydła. Jeżeli ktoś lubi mentol, a na lato ok, ja nie mam jakichś tam uprzedzeń, to ogólnie rzecz biorąc jest to jedna z ciekawszych, a może tak, z ciekawych kolejna opcja, jeżeli chodzi o stirlinga. O tak, bardzo ładnie to się pięknie klei i czuć już znowu, że borsuk zaczyna pracować, że zaczyna bardzo ciekawie funkcjonować, bardzo ciekawie pracować, że ten nabity kręgosłup jak u ksika, ale bardzo delikatne końcówki. Wiecie co, to jest taki gość, który ma siłę i dosyć niezłą masę, jeżeli chodzi o kwestię nabicia mięśnia, ale dłonie jak pianista albo informatyk, jak sobie tam wybierzecie. To taka konstrukcja tego gościa, którego mam w ręku.
I ludzie też tak mają, niektórzy mężczyźni. Niektórzy tak mają. Słuchajcie, jest dobrze, jest ciekawie, jest bardzo ciekawie. Mentol nie jest przesadzony. Mryga na twarzy, śmiga sobie, no, tak jak piana po mojej koszulce. Ale nie jest to tak, że zaraz tutaj łzy już mi lecą do tak zwanych oczu. Nie, spokojnie, jest to dosyć wyważone, jest nieźle. A to dobry znak. Chciałbym tu się skupić nie na walce z wariującym wzrokiem, jeżeli chodzi o tak zwane kanały łzowe, tylko z testowaniem tej oto żyletki. Słuchajcie, nie ma co dużo gadać. King's Gillette, jak ja lubię ją odkrywać, to była pierwsza moja maszynka. Od niej świat tradycyjnego golenia otworzył się dla mnie otworem i uwielbiam do niej wracać. Dlatego z premedytacją wybrałem ją, jeżeli chodzi o kwestię maszynki testowej. Z sentymentu, z przewidywalności i niech dziewczyna trochę popracuje, bo tak stoi w tym stojaku i czeka. Jakieś żyletki mi potestuj, co? No to testujemy, jedziemy. Pierwsze przejście z włosem. Okej. Maszynki nie będziemy tutaj jakoś tam wielce opiniować, bo nie po to się tu spotkaliśmy. King's Gillette potrafi sensownie ogolić. Co czuję, jeżeli chodzi o żyletkę? Czy ciąganie jakieś? Absolutnie nie. Czy żyletkę czuję na twarzy? W King's Gillette ją czuć, ale nie przesadnie, nie z agresją. Ona jest łagodna, z aspiracjami do średniej, z tą średnością to tak różnie. Jeżeli chodzi o żyletkę, tak. Czuję, że spokojnie pracuje. Nie czuję żadnego ciągania. Nie jest charakterem, bo żyletki też mają swój charakter. Z tych tępawych, tych takich, które ciągną po prostu. Czy czuję ścinany zarost, jeżeli chodzi o współpracę z King's Gillette? Tak. King's Gillette ogólnie rzecz biorąc jest żyletkoodporną maszynką, ale tutaj persona od pierwszego przyłożenia współpracuje. To dobrze. To bardzo dobrze. To dobrze rokuje. Powiem szczerze, jest ciekawie. Ale chcę jeszcze całe golenie przejść i to nie jedno. Teraz po tym goleniu będziemy odkrywać kolejne maszynki. Tak, pozdrawiam Borat. Z paczki od kolegi Borata, mojego subskrybenta. I właśnie tą żyletkę specjalnie Wam tutaj prezentuję. Po pierwsze, nie mogłem się już doczekać golenia nią. W końcu personka. Ale druga rzecz, chcę ją testować, jeżeli chodzi o kwestie w różnych maszynkach najbliższych. I właśnie o to chodzi, żeby ją przedstawić na kanale. Wiecie, u mnie musi być poukładane wszystko, chronologia i tak dalej, i tak dalej. Tak już jest w tej łysej głowie, no co zrobić? Musi wszystko z wszystkim pasować. W czarno-biały sposób. Jak nie pasuje, to mi się nie podoba się. Słuchajcie, jest ok. King's Gillette wiadomo. Szaleńczą nie jest, jeżeli chodzi o efektywność, ale naprawdę efekt finalny jest w porządku. I to, co miała zrobić na pierwszym przejściu, zrobiła, czyli zdjęła nadmiar zarostu. Drugie golenie w poprzek i pod włos to jest dopiero prawdziwe, sensowne golenie, bo ja wtedy czuję, zaczynam dochodzić do tak zwanej gładzi. Ale nie każdy się goli jak lubi. Niektórzy w 2 przejścia, czyli z włosem i w poprzek, albo z włosem i pod włos też potrafią się świetnie ogolić. Ja też czasami sugeruję, że jak maszynka jakaś jest taka charakterna, to te trzecie przejście, jak na przykład przy slancie wunderbar, nie zawsze musi być potrzebne. Wystarczy się przyłożyć, zrobić robotę na 2 przejścia. Ale akurat tutaj na 3 i ja też dążę do 3, bo to mi daje taką... to jest po pierwsze przyzwyczajenie, po drugie punkt odniesienia, po trzecie wtedy mi tutaj wszystko ładnie zaczyna grać. Okej. Teraz trzeba uważać, żeby się nie ufefrolić. Co zrobić? Takie życie. No dobra, słuchajcie. Drugie przejście w poprzek. Wydaje się być o krok, ale wydaje się być, efekt finalny mi to powie, o krok
No, bardziej zdecydowana niż Comfort Coated. Jednym słowem, ona się pojedynkuje nie z wersją europejską Persony, tylko z wersją amerykańską. Takie jest moje odczucie, słuchajcie. Czy jest coś niefajnego? Nie. Czy robi robotę? Absolutnie bezdyskusyjnie. Absolutnie. I to powiem szczerze, teraz dopiero King C dostał oddechu. Płynie bardzo fajnie. Ma ten charakterek taki ta żyletka. I wydaje mi się, że jest tu pretendentką do przeskoczenia o pół kroku wyżej od Comfort Coated. I wtedy będziemy mieli tak zwane trio. Golenie jest przyjemne, naprawdę. Nic tu się złego nie dzieje tą żyletką. Jest dobrze, jest bardzo dobre. Czyli jednym słowem. Pamiętajmy też, że żyletki czasami przy pierwszym użyciu dają tak zwane złudne odczucie, bo przy drugim czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. To też miejmy to pod uwagę, prawda? Że to różnie tak jest. To nie jest tak, że pierwsze golenie pokazuje nam cały charakter, dlatego ja właśnie te żyletki chcę używać teraz przez jakiś czas, żeby je poznać. A druga rzecz, żeby zweryfikować w różnych maszynkach, bo mnie też interesuje dana żyletka pod kątem powtarzalności w danej maszynce. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Stirlinga, Gin and Toning, jest dobrze. Cały czas czuję świrujący mentol na twarzy, ale jest on zbalansowany. Jest bardzo wyczuwalny, ale nie rozwala systemu. Rozwala system oczywiście w najlepszym słowa znaczeniu zapach. Czemu? Bo jest go dużo. Po prostu. Ostatnio Kuba z opowieści przy kawie mi popełnił komentarz a propos właśnie zapachów. Pozdrawiam Kuba, że on woli mniej. I dobrze. I wszyscy wy niektórzy, to ten gość ma szajbę na punkcie tallow, bo tutaj w Stirlingu oczywiście jest lanolina, masło szaj, tallow, banan. Co nie zmienia faktu, że tak samo jest mocą zapachu. I są ci, którzy są delikatni zapachowo, są ci, którzy tak jak Snowy potrafią wybuchać, jeżeli chodzi o zapachowo i wtedy jest fajnie, a są ci, którzy są po środku i lubią i tak, i tak. Naprawdę to nie skupiajmy się na tym, skupiajmy się na tym, ile ten borsuk nażar się znowu piany. Zobaczcie. Co ten ciul jeden tutaj zawędził? Normalnie bierze pianę, nie pyta się o zdanie. Myśli, że jak nabity, to mu wszystko wolno. No nie, daninę oddajesz i gadki nie ma. Nie? Powiem szczerze, bardzo przyjemnie się goli tym pędzlem. Golenie dzisiejsze po prostu jest rewelacja. Fajny pędzel, Stirling. Każdy Stirling daje świetne golenia. Kwestia zapachu. Żyletka też na razie sprawia się fajnie. King C Gillette, wiadomo. Pełna przewidywalność i przyjemność. I wspomnień czar przy okazji. Słuchajcie, no dobra. Jest ok. Sprawdźmy to sobie. Co dalej będzie? Trzecie przejście. Podwłos. Jedziemy. Gameblade. Też nazwali sobie. Nieźle. Taki psikus. Pamiętajmy o przekręcaniu, że mamy w ręce King C Gillette. Czyli tak zwaną rączkę o wzorowym moletowaniu. No, a tak na poważnie uważajmy czasem, bo może chwilę, tutaj naprawdę wizualnie do zdjęć rewelacja, ale jeżeli chodzi o kwestię utrzymania w ręce, no nie popisali się, no. Ale nie ma też dramatu, spokojnie, nie ma co historyzować. A druga sprawa, adepcie młody tradycyjnego golenia. Jak nauczysz się z tą rączką współpracować, to żadna ci nie straszna, nie? Po prostu. To jest dobry poligon ta maszynka. Absolutnie dobry poligon. A świetnym poligonem jest współpraca z tą żyletką. Jest bardzo przyjemnie. Trzecie przejście jest naprawdę fajne. Mało co tutaj mamy. Docinamy i jest przyjemnie. Nie ma żadnego szarpania, nie ma nadmiernej regresji. Bardzo przyjemnie zbalansowana żyletka. Jednym słowem, zaraz sprawdzimy, ale już mogę powiedzieć,
po tych odczuciach, że to diamentowe ostrzenie japońskiej stali, no powiem Wam, robi wrażenie. Sam opis, ale ja na słowa to nie wierzę. Znacie swojego i nauczcie się, młodzi. Czyn potwierdza słowo. Jak czynu nie ma, to są tylko dźwięki albo obrazki. W reklamie tak piękne stosowane. Więc jak w czynie Ci dany produkt potwierdzi te fajne opowieści o nim, to wtedy wiesz, że coś masz. I tak samo jest z relacjami międzyludzkimi. Jak ktoś potwierdza swoje słowa czynem, to warte uwagi. Jak nie, to wypowiada do Ciebie jakieś dźwięki. Nic poza tym. Powiem szczerze, jeszcze końcówkę brody, tak bym chciał sobie poprawić troszkę i naprawdę zaraz finalizujemy i naprawdę to golenie robi robotę. Ale chcę po prostu podciągnąć Kingsi, zmusić do współpracy. O właśnie. O właśnie. Nie chce mi się kozi brudki dzisiaj nosić. Chcę być świetnie dogolony, a żyletka nie robi krzywdy, maszynka nie robi, a Stirling daje rewelacyjne podparcie tutaj dla ostrza, więc Kingsi, ogarnij się, bo Ci wundabara zaraz slanta wyciągnę i przerażenie Cię weźmie. Jak można być skutecznym? Dobra, słuchajcie, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Nadal ten mentol czuć, ale fajne mydło, powiem Wam, na lato. Nie ma jakiegoś dramatu, nie ma jakiegoś szaleństwa, jeżeli chodzi o kwestię mentolu, ale taki zbalansowany mentol i koszulka, która dzisiaj mi psikusy robi i się sama przekręca, to powiem szczerze, że jest dobrze. Jest naprawdę fajnie. Naprawdę bardzo dobra pozycja, jeżeli chodzi o kwestię późnej wiosny i lata, tych upałów. Bardzo fajny zapach, gin i tonik. Szału nie ma jakiegoś świetnego zaawansowania, ale na lato są te proste zapachy właśnie, takie lekko kwaskowate, troszkę owocowe, ale nie słodkie przede wszystkim, bynajmniej ja nie lubię tej słodyczy. I tutaj to jest, a przede wszystkim ten mentol. Jak lubisz mentol, to fajnie to zaczyna działać i współpracować. Tu naprawdę robi robotę. Kingsi jak dogolił na bardzo przyzwoitym, fajnym poziomie. Nie jest to szkło totalne wszędzie. Tutaj jest świetnie. Tu jakiś mikro schowało się. Brodę widzieliście, musiałem poprawić, żeby było dobrze, z żuchwą dobrze, podżuchwowo schowaśki troszkę. Dół jest ok, ale zobaczcie, żadnych tutaj szaleństw, żadnych zacięć, żadnych uchyłków, jeżeli chodzi o kwestię krwobiegu, żadnych naczyń włosowatych nie poprawiliśmy geometrycznie, więc jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, ale przede wszystkim, aż sobie ręce wytrę, przede wszystkim bardzo fajnie się sprawiła persona Game Double Edge Blades Made in USA. Świetna, naprawdę. Platinum Diamond Glide. Jest dobrą pozycją na rynku. Bardzo się cieszę, że persona się rozwija. Bardzo się cieszę, że tworzą nowe. Może rzeczywiście te wszystkie opowieści, co tutaj nie nowego wstawili, łącznie ze stalą, jest to prawda i czemu by tego w to wątpić, ale słuchajcie, utrzymuje jakość rodziny persona. Nie ma tutaj nieprzyjemności. Przyjemność, gładkość, ten smooth, jak to mówią Amerykanie. Dzisiaj to golenie właśnie takowe było i tak, utrzymuje jakość rodziny persona, czyli trzecia pozycja. Moim skromnym zdaniem ona jest na poziomie Comfort Coated, jeżeli chodzi o detale, mikro detale. Nadal twierdzę, że najbardziej, ale to ja twierdzę. Ty możesz mieć całkowicie inaczej. Platinum, ta europejska wersja jest najbardziej taka spokojna, taka delikatna. Ta łącznie z Comfort Coated, wydaje mi się, że utrzymują właśnie ten amerykański sznyt. Takiego pazurka troszkę, ale bardzo świetnie zbalansowanego. Bardzo dobra pozycja, fajna pozycja. Cieszę się, że jest na rynku. Cieszę się, że ją mam. Słuchajcie, bo z tego co widziałem jest boom na te żyletki. Czemu? Nie dziwię się, bo są bardzo fajne. Słuchajcie, na koniec, co po goleniu, to po goleniu. Z faktu, że to była próbka Stirlinga od kolegi Patryka. Pozdrawiam jeszcze raz, Patryk, dzięki za tą próbkę. Bardzo fajne golenie.
Więc już mam nadzieję, że już znasz moje zdanie, jeżeli chodzi o kolejnego Stirlinga, ale musimy coś w tym klimacie zachować. I jak otworzyłem szafkę Gin Tonic, no nie mogło być inaczej, słuchajcie, Clubman, Pinot, co? Gans Gin, dokładnie tak. Ten błękit, ten niesamowity kolor, ta plastikowa... Jak można plastikową butelkę, to tak fajnej, tak ładnej wody, tak ciekawej wody, z tradycją firmą, o co chodzi Clubmanowi z tym plastikiem? Ja tego nie rozumiem, ale dobra. Nie muszę wszystkiego rozumieć, co nie zmienia faktu, że... Sprawdźmy, słuchajcie. Nie ma tu potężnego akwarium, więc jest rzadko. Jak jest rzadko, nie będzie tłusto. Jak nie będzie tłusto, to na lato w sam raz, bo najgorsze są te wody, które bardzo długo się utrzymują. Kryza średnio współpracująca plastikowa. Dramatu nie ma, ale uważamy. I tak, kolejny zapach rewelacyjny na lato, na ciepłe dni. Co tu mamy? No jest gin. Jest troszeczkę tej limoneczki. Ale głównie ten gin jest tutaj prym wiedzie po prostu. Tego toniku już tu zabrakło, który był w mydle, ale to jest bardzo przyjemny, bardzo fajny, rzeźki, orzeźwiający, letni, bardzo fajny zapach. Bardzo, bardzo fajny zapach. Kolejna pozycja, którą polecam. Zresztą wszystkie wody Clubman Pinot po prostu jakoś trzymają. Gdyby nie te plastikowe buteleczki. Niesamowite. Po prostu. Kto to wymyślił? Ja nie wiem. Ale jest dobrze. Jest dobrze. I ta pozycja świetnie współpracuje, jeżeli chodzi o kwestię Stirlinga, właśnie Gin and Tonic. Słuchajcie, świetne golenie. Absolutnie świetne. Moja skóra jest rewelacyjnie i przyjemnie oporządzona. Nie ma już futra wilczego i naprawdę... Co? Więc jest dobrze, jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kwestię żyletki i ja chcę ją poznawać w kolejnych maszynkach, więc już Was zapraszam na kolejny film. Odkrywamy kolejne maszynki, wjeżdżają na salony artefakty z paczki od Borata. Miłego popołudnia, trzymajcie się. Cześć.